Iti una nangal daw nagtignay iti Espiritu iti Diyos. Ket inaramid na kadagiti so amin abanag. Tadi kito'y apakasaritaan iso nga naaramid kadagiti banbanag ang makita ken banbanag asaan ang makita. Taidi una nangal daw iti Kristo adda idin isona gapo nga adda kadagiti nailanad kadagiti sorsorat. Tada iti apamaneknek ngay na ibagbaga Kristo pay laeng idi saan pay anabangon iti lobong. So di kito'y ngayon nakipalpalawag kada kayo kadagiti adda kadagiti na lanad kadagiti sorsorat iti linaon iti Biblia. Takinuna na dito'y nga pamaneknek ang mabasa iti taga Episo 1 iti 4. Kas iti panangpili na kada tayo kenkwana Kristo idi saan pay anabangon iti lubong. So gariti nga niya po nga si Kristo idi Kristo adda iso na idin di saan pay anabangon iti lubong ngayon na ibagbaga tapno agsanto tayo ket awan iti pakapilawan tay iti sangwanan na. So di gito iti na ibagbaga idi nga adda iso na idin saan pay anabangon iti lubong. Ngem imay ngard iso na kas karigiti na ipadto idi amabasa iti Elias. Ngem kinunana iti daddo maapaset amabasa iti Zacarias 12 iti gis. Ket mangibangon akto iti balay ni David ken kadagiti agnaed iti Jerusalem. Iti espiritu ken parabor ken ti kararag ket kumita danto kanyak adinuyok da. So dati ngayon na ibagbaga nga naipadtwidi na ibagbaga na nga mangyari iti anpay anangyari na iso nakit dinuyok da. Ket agdong awdanto gapo kinkwana akas iti bugbugtong nga anak alalaki iso nga ni hapong Hesus Kristo ti ibagbagana iti tuktukuyin na di gito'y asorsorat ket addanto kinapait agapo kenkwana akas iti addaan iti kinaladingit agapo iti nauna nga anak na. Iti nauna nga anak na ti bagbagana isumot laeng na po nga Hesus Kristo tin na ibagbaga kadagitoy. Ket gapo iti aynan na itao isunan ket dimmakkel ket nadanon iti panawin nga isuna ket nangyad adal kadagiti dadduma nga ibagbagana iti paset isurat. So digito iti na ibagbaga nga iso itimbaklay na gapo iti cross nga ibagbagana wenno gapo iti dara ken iti danom. Tada ito ngayon na ibagbaga apamaneknek mabasa iti Juan 19 iti 34. No pay kasta maysa kadagiti soldado dinuyok nga iti bakrang na iti maysa apika ket dagos a remuar iti dara ken iti danom. Dati nga ni ibagbaga adara isumot lang iti sorsorat ay na ibagbaga adara anay waras na nipo di pan nakabangon iti lubong ket iti danom ngay na ibagbaga iso kadagiti sasaumot lang ngay na ibagbaga gapo iti na espirituan apalawag. Dahil kinuna na rin iti apamaneknek iti Juan 19, iti 36.
Tadigitoy na aramid datap no matungpal idi iti sorat oray maysa atulang na santo matukkol. So nga nang matukkol digitoy tayo bagbaga na kaligtin nila na ti sorat nga iso digitoy iti matukkol gapo kadigi sasaungat laeng abanag. So kadigitoy iti na sinagsagaba idi na po nga si Kristo gapo iti na panagsagsagaba digitoy asarsurat. So ngayon nagpapaabot ti Facebook Online Bible Study ket agyaman ak namawatan nyo ket agyaman na amet iti Diyos Ama nakabalin iti so amin. Amen.